Hey Yolian, kembali lagi bersama kita di Rantekno. Sini kita bakal unboxing external case untuk HDD ya, hard disk ya. Ini sekitar 2,5 inch ya, USB 3.0 support juga ya. Oke, langsung saja kita buka. Oke, ini di dalamnya ada case. Oke, ada kabel ya, kabel USB-nya ya. Yang satu sama casing hard disknya ya. Oke, ini aja, ini untuk portnya ya. Nampak kasih. Oke, ini untuk portnya. Oke, kita sudah siapin hard disk ya, biar kita pasang ke case nya ini, external case nya. Oke, langsung saja kita buka. Untuk cara membukanya sendiri, oke, di sini ada tombol ya, tombol gitu ya. Oke, di sini ada tombol ya, ditarik ke atas gitu. Oke, udah. Oke, udah ya, udah. Ntar ini untuk hard disknya ya, kita masukin saja ke sini ya, ke portnya. Di sini ada port dan di sini ada port, lihat kan. Oke, langsung ya, bismillah. Jangan dipaksa ya kalau tidak bisa masuk ya, pelan-pelan saja. Oke, udah terpasang dengan rapi ya. Sekarang kita tutup case-nya. Ini ada tombolnya gitu, masukin pelan-pelan. Terakhir yang di tombol ya, ada tombol. Oke, sudah terpasang dengan rapi guys. Barulah kita colokin portnya ini ke sini ya, cuma satu portnya. Jangan terbalik ya, ini ada yang besar ada yang kecil. Oke, nampak kan guys, ada yang besar ada yang kecil ya kan. Oke, oke, udah. Oke, di sini saya sudah menyalakan laptop untuk kita coba menyimpan file kita ke eksternal hard disk kita ya. Soalnya ini laptop mau saya install ulang di data-data atau kenang-kenangan yang kita punya di laptop kita simpan ya. Oke, langsung saja kita cari port USB-nya ya. Port USB-nya sedikit banget laptop gue ini ya. Jadi kita ngakal-ngakalin yang ini aja ini. Ini kita copot ya. Oke. Masukin. Oke, sudah terpasang guys. Untuk indikatornya sendiri kalau terpasang dia ada lampu ya, dia kedip-kedip gitu ya. Dan di sistemnya ada reservoir G ya, udah ada dia. Local disk H ya, berarti dia punya local disk H. Kita ke manage. Oke, dia punya ada di local disk H. Kita masuk ke PC, dia berarti local disk H ini. Oh nih udah hampir penuh juga rupanya ya.
soalnya ini kan harddisk ini punya komputer terdahulu saya, jadi nggak digunain lagi, jadi saya manfaatin ya kan. Oke, sekarang kita cari file yang ingin kita simpan ya. Oke, di sini saya akan backup my foto keluarga saya. Ini salin ke local disk H. Kita buat foldernya. Foto keluarga. Oke, enter. Masuk, nah kita paste. Oke, kita bakal tunggu ya sampai dia menyimpan. Oke, nanti saya bakal kasih tunjuk lagi. Oke, ini untuk hasil kopiannya ya. Mari kita coba copy ya. Seperti pas foto ini ya. Copy, ini untuk salin. Local disk H untuk tempatnya hard disk eksternal kita ya. Paste. Ini masih berjalan. Oke. Dan berhasil ya. Oke. Sekian tutorial kita ya. Dan ini worth it ya untuk dibeli ya. Eksternal hard disk. Bisa untuk disimpan daripada sayang hard disk kita yang tidak digunakan ya. Oke, terima kasih. Terima kasih atas kunjungannya ke channel kita. Semoga bermanfaat.